Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Wa bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ulil kiram, amma ba'd. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang insya Allah kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusukkuru tenrigangka ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala. Kita subuh ini dibebaskan oleh pengaruh setan. Karena makanja ladde cuaca ko subuh, apalagi bosi-bosi. Okkoni he senjatana bellisi e pengaruhiki supaya de tolo mabbere jama sempajang subuh. Dan alhamdulillah kita diberikan kekuatan lahir batin oleh Allah bisa melaksanakan sholat subuh kita secara berjamaah. Alhamdulillah. Nainappani secara tidak sadar, Bapak Ibu sekalian, iyaro mabiasa idi, iyapa nayasengngi pappinyameng pole ko Puang Allah Ta'ala narekko irita waramparangnge. Iyapa nayasengngi pappinyameng pole ko Puang Allah Ta'ala narekko engka pa bolata, engka pa otota, lengkap pa ise'na bolata, nainappaki sukkuru ri sesena Puang Allah Ta'ala. Padahal sitongeng-tongenna pappinyameng kaminang mariawa ri sesena Puang Allah Ta'ala iyanaritu waramparangnge, jabatangnge. Semua kenikmatan dunia itu sesungguhnya nikmat yang paling rendah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu menurut Imam Asy-Sya'rawi. Kegena bangsa pappinyameng kaminang battoa ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu iman Islam kita. Teppe mattugengkengnge ilalenna atitta, anrengnge syariatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itulah nikmat yang paling besar, hadirin sekalian. Yaseng itu pappinyameng ri seseta narekko masagene pakkalinoatta. Ya, memang itu nikmat, tapi itu nikmat yang paling rendah di sisi Allah. Apalagi makkukue rita massangking tauwe. Ya. Mega ase naduppang engka mato cedde. Ya. Iya maddareke siro. De napada tau riolo. Dega sukkuruna. Mega de nasukkuru. Cedde labi-labi pa. Ya, maka di gurutta aja na mega dareketa, pamegai parellau doatta. Upakkulingi. Yakko meloki lolongeng pappinyameng ro pole ri Puang Allah Ta'ala, cedde togiha, mega togiha, kurangi dareketa, pamegaiwi parellau doatta. Ya. Itu prinsip untuk bagaimana kita menikmati apa yang Allah berikan, anugerahkan kepada kita sekalian. Apa itu sitongenna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala esso ri munri matu dalam Al-Quran, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Sininna pappinyameng iya engkae pineddingi, musti nakkutana maneng Puang Allah Ta'ala matu esso ri munrinna. Apapun yang kita miliki, biasa engka panrita makkeda, maupaki tu sitongenna idi to perrie. Karena pada saat itu ada yang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Arab Badui, Arab Pabbulu. Makkeda, "Ya Rasulullah, ahsinuni, iro naseng ya messing nyawaku. Apa wite to sogi ko meloi massumbang engka dina, meloi mabbangung engka dina, melo mattulung engka dina. Iyaro kasia bangsaku he melo tokka pada alena." Makkedawi Nabitta, "Maupakidi, nasaba iyaro matu seri monri makura-kura matu papparessata." De hisab kita di hari kemudian nanti tu ringan. Dena matana tatetteng. Ya. Agagatta matu mangolo ri seri monrina Puang Allah Ta'ala. Nah, bukan berarti kita mengkucilkan saudara kita yang, ya, kaya, ya, tetapi bersyukurlah makanja narekko engka tau sogi na malabu. Dan itu sahabat-sahabat Nabi rata-rata tau sogi. Utsman bin Affan, Abu Bakar As-Siddiq, itu orang kaya semua. Ya, to masagena, naikia iwerengi ri Puang Allah Ta'ala alabuangang. Ya. Makanya inilah ketika kita meminta nikmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti yang paling utama, berikan saya rasa syukur atas segala nikmat yang telah Engkau anugerahkan kepada saya. Terutama, alhamdulillah, iyaro iya ko bunga moto ka, sukkuru ka, tappa mella mataku. Weh, ko muka bolaku moto. Maga sanena ko ka rumah sakit e moto. Mataddu ka suster e. Sukkuru ka, alhamdulillah, ko muka rumah sakit e moto. Ya, dottoro e mo taddu ka, maga sandena malaika Mungkar Nakir taddu ka laleng kuburu. Engka napele ko lalenna kuburu e. Alhamdulillah. Iro sitongenna, iro rasa syukur kita itu perlu diukur setiap hari. Terutama ko bunga motoki, ampe tu napagguruki Nabitta tungka-tungka bunga motoki pole tinrota, ibacai, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Sima-sima to itu pole Nabitta tu. Parellu ita baca iyahe. Aja to moto bawang, tokkollengeng, mammali-mali sappa kopi. Sappa pelo. Ya. Kalalo na mappelo, ma de na juru mata. De to gakku hekko miro. Ya, putu bangsa te die, tappa wejinne yala, pameki massempajang yolo. Ya, engka massempajang tahajud, engka mawitri dan sebagainya, alhamdulillah. Masya Allah. Sima itu. Ya, maka di sesana panditata, nigi-nigi tau nalasingkangi nakasenna turi nabaca iyaro paddoangengnge narekko bunga moto, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur," fahuwa fi zimmatillah. Dia dalam keadaan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai dia tidur lagi. Jadi parellunna kiye he mabbaca-baca he. Ampai tu lalenna agamata make ga baca-baca. Ya ko de tulle mapala maneng ero, cukup ni mabbismillah. Ya. Cukup bismillah saja. Ya. Cukup bismillah saja. Karena kalau kita sudah menyebutkan kata basmalah, bismillah, ri laleng asenna Puang Allah Ta'ala, atau dengan menyebut nama Allah, bettuanna, "Eh Puang," parellu doa to ero bismillah ero. "Eh Puang, talinrungi ka, tamasei ka, Puang, tatulunga, Puang." Ya. Biasa engka tau irita tomatoatta riolo kajejje. Ya. Apakah misalnya kebakaran atau misalnya banjir bandang, tappa nakka limana, "Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar." Maponco'mi bettuanganna, tapi maknanya itu luar biasa. Minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri laleng asenna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala maraja. Kalau melalui keyakinan, ketika mengangkat tangan kanan kita, ya, yako yakka limatta sebelah kanan, nainappa tebaca Bismillah, Allahu Akbar, itu ada energi tersendiri, energi positif. Ya. Biasa engka wettu mappangewangi tauwe, mallaga tauwe. Yakka limae, "Bismillahi, Allahu Akbar." Makkalari amanang anak mudae. Nappai cica wakka limakku, makkalari amanang. Ternyata engka polisi pale monrikku. Itu ada energi positif sendiri. Ya. Begitu juga ketika kita melempar jumrah. Ya. Kita mala haji, Masya Allah. Hadirin sekalian, itu sitongenna idi parelluki maraja sukku lao ri Puang Allah Ta'ala. Terutama alhamdulillahi rabbil alamin. We, magalaki jokka. Detto pagala-gala ingetta, bettuanna detto pagaga bantuan pernapasan. Makkinyawa malempu manamukki. Manessa mopa pakkitatta, Ibu. Oh, Ibu. Manessa mopa pakkitatta. Tulle mopa sidenga tega dicella, tega dibiccu. Manessa. Namu ditakkacamata. Alhamdulillah. We, to sukkuru manyameng mopa sa diburasa yanre kuele. Jalangkote dan sebagainya. Alhamdulillah. Ya. Namuni ro makkada masemma-semma boloki, termasuk to mabbicarai masemma-semma bolo. Alhamdulillah. Yulle mopa patokkong aleta mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Maga seandainya ro lengeng-lengeng yakko kasoro'ta de nulle marigagae. Cinna mani, we macinna kasa de moto massempajang, de nagaga wettu. Labani jatata, alhamdulillah. To sukkuru, napassukkurengngi Puang Allah Ta'ala, atuo-tuongetta magalaki, madisiki. Pergunakanlah nikmat itu untuk taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa makkedai Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan bahwa manusia baru merasakan sebuah pentingnya nikmat apabila nikmat tersebut hilang daripadanya. Iya patuni sappa pappinyamenna Puangnge, isukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, narekko lennye' niro agagaero. Wettunna mancaji pajaba, taniana pato. Sebelum mancaji pajaba, mancaji bupati, jancinna, asseppaga. Iya matu ko ya menre, senna utehele mana ilalangi. Aja mo mutehele i. Parata bawani jolo. Iya matu ko ya mega ladda programna, sisana menre takkalupani. Siladani waja inrenna. Itulah manusia, hadirin sekalian. Ya. Jadi, agi-agi nawarekki Puang Allah Ta'ala, kita pergunakan dengan sebaik-baiknya. Terutama kesehatatta. Syukuruki, alhamdulillah, dalam satu hari ini sampai nanti ketika kita tidur, nawareng mopi Puang Allah Ta'ala sunga malampe, anrengnge umuru malampe. Alhamdulillah. Ampe tu ko meloki matinro, tuda-tudaki yolo. Ya. Nappaki maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, we, to sukkuru maraja, nawarengnga Puang Allah Ta'ala iya essoewe. Irekeng-rekeng iyaro sininna atassalata ri Puang Allah Ta'ala. Anrengnge pappideceng telo ri Puang Allah Ta'ala. Supaya itambaiwi decengnge, ikura-kurangi dosae. Aja tamatinro bawang. Pa engka to matinro yolona televisie, yolona HP we, ma-live TikTok. Assekadaga nita. Ya. Matinro niro, manontong mopi HP-na. Ya. Ya. Jadi, wettunna matinro, taniana baca-baca patinro. Ya. Morommo ni tamai ballisi. Hadirin sekalian. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Jadi, apalagi kita ini sudah masuk 3 Rabiul Awal, ya. Sudah masuk di bulan Rabiul Awal, di mana umat Islam pada bulan Rabiul Awal ini berlomba-lomba untuk memperingati Maulidur Rasul atas kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, pada kesempatan ini, insya Allah, kita sedikit membahas tentang bagaimana supaya kita mendapatkan syafaatnya Nabi di hari kemudian. Magi ubahas iyawe, nasaba parellu ibangkikka paimeng perasaatta supaya maladdeki mappuji ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti orang yang berbicara ini tinggi cintanya kepada Nabi Muhammad, tidak. Tetapi mengingatkan kepada tomatoakki hadir, kaum muslimin muslimat, siapapun yang melihat video ini, mari kita bersama-sama membangkitkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Apa iyako maladdani pappojitta ko Nabitta, insya Allah itu pappojitta tu nawala Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Cinta kita akan dibalas oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dasarnya kenapa kita perlu cinta kepada Nabi? Ini tingkatan-tingkatan dalam ilmu tasawuf itu dikatakan bahwa la ma'rifatullah illa ma'rifatur Rasul. De'gaga istilah makkeda isseng Puang Allah Ta'ala sebelum irisseng jolo suro malebbina Puang Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran dijelaskan bahwa, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Pauwangngi mennanro Muhammad ri sesena umma'mu. Narekko maladdeko mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, musti ipoji jolo Nabitta. Bettuangenna yaccinrolaiwi syariatna Nabitta, yaccinrolai salompena Nabitta, yaitu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya kemudian, Bapak Ibu sekalian, magiro ri lalenna uleng Rabiul Awal ipancaji Nabitta? Ini ada beberapa pendapat-pendapat ulama kita tentang kenapa Nabi Muhammad dilahirkan di bulan Rabiul Awal. Magiro Nabi Muhammad de' naipancaji ri lalenna uleng malebbina Puang Allah Ta'ala. Wakhtaru alaihi, massala iro ulengnge. Sebagaimana kita ketahui di dalam Al-Quran disebutkan bahwa, "Inna iddata syuhuri indallahi itsna asyara syahra fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." 12 uleng napangkangkangki Puang Allah Ta'ala, engka eppa uleng napitte Puang Allah Ta'ala, termasuk uleng malebbina, yaitu bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Manessai nateppa Qurangnge. Empat bulan ini adalah bulan mulia, bulan suci. Na sininna iyaro engkae napangkangkangki Puang Allah Ta'ala ilalenna eppa uleng engka punggawana, yaitu uleng Ramalangnge. Magi na de' napatamai Nabitta napancaji yarega dilahirkan pada bulan itu. Kenapa di bulan Rabiul Awal? Pappebalina seto panditata termasuk Abuya Al-Maliki Al-Hasani, mufti Mekah pada zamannya. Beliau mengatakan bahwa bennengngi jaji Nabitta ri wettu uleng-uleng malebbina Puang Allah Ta'ala, makkeda manengngi tauwe, "Malebbi memeng Muhammad, nasaba uleng malebbina jaji." Malebbi memengngi Nabi Muhammad, nasaba uleng malebbina Puang Allah Ta'ala nonroi jaji. Andaikan Nabi Muhammad lahir di bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, maka semua orang akan berargumen, beranggapan bahwa malebbi memeng Muhammad nasaba jaji uleng malebbina Puang Allah Ta'ala. Lahir pada bulan haram. Tetapi Allah memilih bulan Rabiul Awal, bulan ketiga pertanggalan Hijriah. Nasaba ilalenna uleng Rabiul Awal ini, subhanallah. Maka bulan Rabiul Awal ini mulia tersendiri. Disebutkan bahwa syahrun nurun, bulan yang bercahaya. Pada-pada sana masigitta, Masjid An-Nur. Semoga nurnya Nabi Muhammad ada di tempat ini, insyaallah. Bulan Rabiul Awal itu disebut dengan bulan bercahaya. Kenapa? Karena kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Rabiul Awal. Insya Allah, alhamdulillah, atoro'na ro Puang Allah Ta'ala nanti 12 Rabiul Awal jatuh pada tanggal 16. Ya, itu pada hari Senin, bertepatan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati. Jadi, ye memang tu Puang Allah Ta'ala maladde napoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan dalam satu hadis qudsi itu bahwa, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Bennengngi tania iko Muhammad, de upancaji sewa-sewai. Ini kalimat yang singkat tetapi punya makna tersendiri. Andaikan bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma khalaqtu aflak, tidak akan diciptakan segala sesuatunya ini. Engka seddi sahabat berani makkutana, itella Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Siapa namanya, Bu? Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Pada saat Nabi berada di kota Madinah, de'gaga sahabat materru makkutana langsung ko Nabitta masalah ini, kecuali ini, Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Aga naseng sahabat e, "Ya Rasulullah, akhbirni ma awwalu syai'in khalaqahu Allahu qabla al-asya." Dan ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah. "Ya Rasulullah, pissengika, podakka, birittayangnga, aga bunga-bunga napancaji Puang Allah Ta'ala qoblal asya, sebelum sewa-sewae." Pappibalinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwalu syai'in khalaqahu Allahu qoblal asya min nuri." Majeppu sitongeng-tongenna bunga-bunga iya engkae napancaji Puang Allah Ta'ala, qabla al-asya, sebelum sewa-sewae. Iyanaritu tajakku, najello alena Nabitta, yaitu cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari cahaya Nabi inilah bersumber alam semesta ini beserta isi-isinya. Wa min nuri khalaqa kulla syai', dalam cahaya Nabi itu diciptakanlah segala sesuatunya. Jadi sumber segala sesuatu itu bersumber daripada cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipertegas dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de utusuko Muhammad sangadinna pammaseko mallebbang lao ri sininna alangnge. "Wa rafa'na laka dzikrak," upatarakka rampe-rampemu, e Muhammad. Batena ro Puang Allah Ta'ala pakalebbi Nabitta. Pakkutanana paimeng, sukkuruki ga ri sesena Puang Allah Ta'ala kita mengikuti syariat Nabi Muhammad? Sukkuruki kira-kira? Alhamdulillah. Bersyukurlah kita kepada Allah. De'toro wakkada maja narekko tuoki wettunna Nabi Musa, Nabi Nuh, dan seterusnya. Tetapi perbandingan ibadah kita dengan umat terdahulu itu, umat-umat terdahulu ibadahnya luar biasa, Pak. Yako makkasiwiang mattonga-tongangngi. Idi lagi manessa makkada goncinna nasuruko yakkatenni. Maderri mopi seddi mappettu-pettu massempajang. Dan dijamin masuk surga. Dan tidak ada nabi yang menjamin umatnya masuk surga kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, hadirin sekalian. Makkomani batena umma'na Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, ulul azmi itu, mereka beribadah luar biasa. Majjajjang batena makkasilo ri Puang Allah Ta'ala. De' nappettu-pettu, istiqomah. Umur mereka panjang-panjang, ada ribuan tahun. Tetapi nabi-nabinya itu tidak menjamin mereka untuk masuk surga di sisi Allah. Kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga nasa Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Itu surat cinta Nabi kepada kita. Itu surat cintanya Nabi kepada kita. Sininna tu kasi matu ummakku tama maneng suruga. De'gaga matu ummakku esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala terlantar masuk neraka. Nabi menginginkan kita semua masuk surga. Illa man aba, kecuali ya de'e namelo. Engka ga to de' namelo tama suruga? Engka? De'gaga. Melo maneng kita masuk surga. Untuk bagaimana mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, Bapak Ibu sekalian, menurut daripada Abuya Al-Maliki Al-Hasani, beliau mengatakan bahwa arba hisalin, engka eppa passaleng amalang makanja ijama sarekkuammengngi lolongengngi syafaatna Nabitta esso ri munri. Al-awwalu, nomoro siddi, iyanaritu as-salatu ala waqtiha, yuqimuna as-salah wa yu'tuna zakah. Laksanakanlah ibadah salat pada awal waktunya. Dirikan salat, tunaikan zakat. Pa itu sempajangnge sitonra sibawa sekke'e. De' nengka nassarang ye, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Orang yang rajin salat, makanja sempajanna, musti makanja to sekke'na. Tapi orang yang rajin zakat belum tentu bagus salatnya. Tapi orang yang bagus salatnya, insya Allah bagus juga zakatnya. Makanja to batena massekke. Yena engka tau makanja naseng sempajanna, tapi dena makanja sekke'na, perlu dipertanyakan cara salatnya. Bukan salatnya yang salah, cara salatnya yang perlu dipertanyakan. Kalau memang kita ingin mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, pakanjaki lalo yahe nomoro siddewe. Karena ini rukun Islam. Rukun Islam yang kedua setelah syahadat. Ipaham madeceng makkeda, iyaro sempajangnge merupakan paggoncina sininna decengnge. Iyaro sempajangnge paggoncina suruga. Bangsa tamana, iyahe dena naparellu dicaramaki masalah sempajang. Insya Allah, illau meni ko Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi istiqomaki massempajang. Meninggal dunia dalam keadaan salat. Insya Allah. Ya. Sudah berapa, Pak, saya lihat itu, saya tempati takziah beberapa dari jamaah kita. Alhamdulillah. Ya. Meninggal dunia, wafat dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mate suju, engka mattengngangngi tuda-tuda massikkiri, namate laleng masigi e. Alhamdulillah. Bukan berarti kita bersyukur atas meninggalnya, tidak. Tetapi kita bersyukur atas husnul khatimahnya. Nacappuriki deceng. Ya. Bahkan saya pernah baca hadis itu, "Man mata ma'al wudu'an mata syahida." Nigi-nigi tau mate nangka jenne'na termasuk tau mate syahid. Ya. Itu ga kapang tau massempajang de' najjenne'. Ya. Majjenne' ki to. Iyo akkattana iyaro bettuangenna, iyo ko magala muki majjenne', insya Allah engka tu accaringeng ati melo massempajang. Imma gi sempajang parellu, yarega sempajang sunna. Ko tu pura majjenne', melo ka seddi massempajang duha. Ya. Tabuli wingerang iyaro sempajang duha e, Bu, Pak. Parellu tajama. Aja taleppe' ilalenna tassesona mo dua rakammi. Ya. Iyaro wettunna malampe mo, wedding mappettu-pettuki jamai. Tette 8 matu ijama dua rakang, tette 9 matu ijama dua rakang, tette 11 ijama si dua rakang. Ya. Wedding mappettu-pettu ijama. Ya. Selama waktunya. Nasaba itu parelluna ki massempajang duha, sarekkuammengngi yassidekkangngi yehe watakkaleta he. Hakna tubutta mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Musti yassekkekengngi watakkaleta he. Pekkogi carana? Massempajang duhaki. Itu sempajang duha e tania bawang millau dalle. Tania. Sogini matu, pajini massempajang duha. Kan miro nakkatta ero. Engka tau to mabbaca Suratul Waqiah subuh-subuh. Subuh-subuh nabaca Suratul Waqiah. Isenna sogi masagene, nallupaini baca Suratul Waqiah. Surat kabara mani nabaca. HP-na mi turi nabaca. Siaga si makkukkalina gabai, siaga si makkukkalina ulawengnge. Ini nabaca Quran. Kalau kita beribadah dalam sholat itu betul-betul karena Allah, macenning mitto je sedding atitta wae, makalellei sedding ko delo masigi massempajang. Makalelleini sedding, namo makkadangnge bosi. Ya, sepanjang jalan tadi, mulai dari Empagae, wita kasi dua tellu jamaah, mabbosi-bosi lo masigi. Kalamanna kasi, ya, kompe-kompe sope napake sampulunna. Nappa tilettui, engka to wita massulara puru, okko meni masigi nalili lipa'na. Alhamdulillah, itu antusiasnya mereka berjamaah di masjid. Idi maloloe masiriki sedding mite kasi tomatoatta lo masigi e. Sementara umur itu tidak ada yang tahu, mega tau mate malolo makkukue. Ya. Itu tomatoatta malampe maneng sungana, insya Allah. Ya, termasuk kita semua ini mudah-mudahan diberikan umur panjang oleh Allah. Hadirin hadirat yang kami hormati. Iyanatu sempajangnge parellu ibekeri. Nasaba angoloatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Saya sampaikan tadi malam ketika pengajian di Masjid Al Khairat Baranti, yaitu sempajangnge mancaji tanre ri sesena Puang Allah Ta'ala makkada atannaki Puangnge. Iyapa tu niasengngi atanna Puang Allah Ta'ala narekko mangoloi watakkaleta lao ri Ka'bae, bettuanna massempajakki. Seorang hamba itu dikatakan sebagai hamba Allah ketika dia sholat. Iyapa tu niasengngi ata pole ko Puang Allah Ta'ala narekko massempajakki. Nigi-nigi to nacacca massempajangnge, berarti nacacca siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan. Bahkan napaui Nabitta makkada, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jihara." Nigi-nigi to tettangi sempajanna, mannessa-nessa makkada napessu alena pole ko agamae. Dia telah mengingkari agamanya. Dia telah kufur daripada agamanya, hadis. Hadirin hadirat yang kami hormati. Tinggal bagaimana kita yang rajin berjamaah ini minta istiqomah. Accaningeng ati lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi namo pekko reppata iusahakangngi loki mabbere jama ko masigi e. Ya. Terutama kasi makkunretta tanana pato rajinna tu. Melo mabbere jama ko masigi e. Mega to kasi pagala-galai. Mattangangi mannasu, mattangangi mappabotting, mattangangi mappigau. Makalelle to nasedding nasalaiwi bolana. Engka tamuna maega. Ya. Jadi itu juga perjuangan, hadirin sekalian. Yang kedua, untuk mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, yaitu birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua kita. Iyako tomatoa melo icarita, Pak, dua rupa. Yang pertama, iyako tomatoatta malolo mopa, magala mopi, detto na maladde ijampangi. Ya. Detto na maladde ijampangi, nurusu mo alena. Ijagai mani bateta mabbicara ko tomatoatta. Itu tomatoa, hadirin sekalian, nomor dua pole ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa saya katakan demikian? Di dalam Al-Quran, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Sompai Puang Allah Ta'ala, aja mappaddua. Aja mukongsi Puang Allah Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana," pakanjakiwi sulompolommu riro dua pajajammu. Berbuat baiklah kepada orang tuamu. Manessaro makkeda Puang Allah Ta'ala nasuroki makkasiwiang, de naweddikki massompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, nainappa pakanjakiwi hubungammu lao ri dua pajajammu. Terutama bagaimana kita berbuat baik kepada orang tua kita. Sukkuruki, alhamdulillah. Yoro idi magala e mana mopa tomatoatta, wedding mopa to sibawa lo jokka-jokka. Magaro ko sidi bangsata de niga tomatoatta. Itu nasengnge panritata. Iya ko itangngai tappana ambo'ta, indo'ta yang masih hidup sekarang ini, itu mendapatkan pahala. Itangngami lagi tappana watakkalena tomatoatta, engka appalanna, apalagi berbuat baik. Hanya memandang wajahnya saja. Itangngami. Ya. Apa itu idi biasa ahlu sunnah wal jamaah, ketika orang tua kita meninggal, kita pasang fotonya. Ipancaji wallpaper ko HP-ta. Aja na fotona tolengi pasang koro. Wajah orang tua kita supaya kita mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami mancaji masalah, iyaro tomatoa, iyaro uzuru'e, maulu'e. Iyaro marajji pa yurusu tomatoa narekko poleni acongenna. Leppo toni, turi matinro maneka sibawa dega pakkulianna, maulu-maulu toni. Ya. Dalam Al-Quran disebutkan, "Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala ya'qilun." Iko malampe-lampe nitu sunge'na tauwe, nunakkisuhu fil khalqi. Ikura-kurangi nitu pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Makura-kurani parengkalingana. Ya, mataru-taru ni. Pakkitanna de na manessa. Ingatannya sudah melemah. Kekuatan badannya juga sudah melemah, tidak mampu lagi. Maka pada saat inilah ujian bagi anak-anak kita untuk bagaimana merawat kita. Itu tomatoa narekko maulu ni parani tu anak loloe, lisu pe mancaji anak lolo. Perlu ni mappikkiri koe. To sukkuru mai, alhamdulillah, di Sidrap ini de toga itella panti jompo. Di kota-kota besar di luar sana, Pak, engka itella panti jompo 10 juta waja, engka sitaungngi 10 juta. Urusi ambokku, urusi indokku. Demi ulissa makkeda agi-agi mena pigauku tu. Panrei, patinroi, iko meni murusui. Mancaji masalah makkukue tomatoakki ki hadir. Iyatu sitongenna tomatoa narekko maulu'ni, okko tu maloppo appalanna. Di situ besar sekali pahalanya. Saya teringat dalam satu kisah, ini terjadi pada zaman Nabi Musa. Engka siddi umma Nabi Musa, maladde lolongeng deraja matanre di sisina Puang Allah Ta'ala. Hanya karena merawat ibunya yang sudah tua renta. Maulu'ni tomatoanna. Ya. Dega pakkulianna kasi. Na iyaro jama-jamanna lapong kalloloro, pabbalu-balu mi ku pasae. Iyaro kasi lagi baluna tomi tena balu. Engka nengka wettu Nabi Musa melo doang ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, meloka missengngi makkeda niga-niga matu sibawakku ilaleng suruga." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nasaba itu alebbirenna Nabi Musa, "Wa kallamallahu Musa taklima." Nabi Musa itu wedding mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap hari itu Nabi Musa berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro alebbirenna Nabi Musa ro. Makkutanai makkeda, "Puang, nigaro matu sibakku laleng suruga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sappako tau makko ulua'na he, makko tanrena, makko olina he, iyanatu sibawammu matu laleng suruga." Nasappa iro ciri-cirinna natappui Puang Allah Ta'ala, naruntu'i makkeda, "Maka je lolo he." Irita retta-retta na tania to ahli ibadah, biasa-biasa mi. Penasaran Nabi Musa. Ketika soroni pasae, naccinrolaiwi nang ero sahabae. Naita ero umma'na ro. Lettu bolana nitetewi, detto gaga, biasa-biasa mi je. Ternyata poleanna pole pasae nanasu, nataro mapeca, makkoro mapeca'na, napanre indo'na. Wettunna natimpu indo'na, Nabi Musa itu bisa mendengarkan suara hati. Itu juga kelebihannya Nabi Musa itu bisa mendengarkan suara yang lirih, kecil sekali. Bahkan suara hati bisa didengarkan. Mabbici-bici mi nangkalinga Nabi Musa. Ilalang ati nangkalinga to Nabi Musa. Karena efeknya daripada berbicara langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi wettunna ro napanre natimpu indo'na, ternyata indo'na esso wenni nadoangi tungka-tungka natimpu, "Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Eh Puang, tampajaji lalo kasi anakku isa suruga, tappa sibawa Nabi Musa. Perlu doanna tomatoae. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah. Eh, Puang, tapatamai kasi suruga anakku, tapasibawai Nabi Musa. Karena pada saat itu umat Nabi Musa. Mello ri Puang Allah Ta'ala, bennengngero idi, Allahumma ja'al ibni jalisa Muhammad fil jannah. Eh, Puang, tapancaji lalo kasi anakku isa suruga, pasibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, doa orang tua itu luar biasa. Luar biasa. Ya. Hadirin hadirin yang kami hormati. Oleh karenanya, hargailah orang tua kita yang masih hidup. Ya, paling narekko engka sipekka-pekka, itu kita berusaha bagaimana tidak memasukkan di hati kita. Ipattongeng toi tomatoa narekko macai, ipattongeng toi wija-wija narekko macai. Tinggal bagaimana kita saling menghargai satu dengan yang lain, hadirin sekalian. Yang ketiga, untuk mendapatkan syafaat Nabi hari kemudian adalah yusalluna ala Nabi. Salawat ya. Perbanyaklah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Rajab turunlah perintah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man salla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi to massalawa lao ri iya, nasa Nabitta, wajabat lahu syafaati. Dia berhak mendapatkan syafaatku di hari kemudian. Ibu-ibu, bapak-bapak yang pernah ke Madinah, engka tu sebelum tamaki tampunna Nabitta, kiburuna Nabitta. Di depan itu ada gerbang tertulis warna hijau di atas. Tiangnya itu warna emas. Makkeda okina koro, "Syafaati lil ahlil kabair min ummati." Saya ulangi, gerbang pintu makam Nabi di tiangnya itu warna emas, tulisannya warna hijau. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Syafaati lil ahlil kabair min ummati." Bettuangenna iyaro gagaewe, syafaatku pada hari kiamat adalah buat para pelaku pendosa-dosa besar di kalangan umatku. To madosa lagi lolongeng syafaat Nabitta sallallahu alaihi wasallam esso ri munri. Batenoro Nabitta maladdaki napoji. Selama kita umat Nabi Muhammad, maka kita akan dinanti di hari kemudian. Semua umat-umat terdahulu sudah mendapatkan doa-doa mustajabnya para nabinya, kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda anre gurutta Kali Sidenreng, iyenaro matu isappa maneng esso ri munrina Puang Allah Ta'ala, yakkamaneng-manengi pattulunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi terdahulu itu sudah, apa namanya, doanya sudah diterima semua. Cappuni paddoangenna kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabi menunggu kita. Nabi tahu karakter kita. Maponco toni kasi sunge'na, iya tona maponco sunge'na, iya tona macingkang. Iya tona maceko-ceko. Engka maneng kasi rupanna dosana ummakku Puang, iya tanggungimi ummakku Puang. Makanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam di padang mahsyar nanti, kita akan dicari oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara Nabi mengetahui umatnya? Pekkogi cara Nabi natanrangiki? Fi wajhikum. Okkoi tappata matu naita. Yako mega salawatta, insya Allah terpancar nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampai tu Pak tabe tadampai ka tala sennung-sennungeng ero. Yako aga senna, bangi tu ko masigi natuju asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tasapui tappata. Tawerrung nappa tasapu tappata. Ada juga yang, apa namanya, baca-bacawi matanna. Ya, "Marhaban bihabibi ya qurrati aini." Dan sebagainya. Nah, terutama ko massalawaki, ko puraki massalawa, apalagi ko mabbere jamaki, oh, makanja ladde itu. Mega barakka'na. Kita berjamaah siddi moi tarima ko tu salawa'na, maccio manengki ditarima. Insya Allah. Pada saat itu isapui tappata supaya maccaya matu sri munina Puang Allah Ta'ala. Narupaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Namo ditakkalimata, "Oh, ya Muhammad, ya Muhammad, labbaika ya Muhammad." Namo dena. Cukup ini tappata Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di bulan Maulid ini, perlunya kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, yang keempat, yaitu bagaimana supaya kita mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, Bapak Ibu sekalian, yaitu ittiba'ur Rasul, menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ega pa sunnana Nabitta wedding pajokka. Salompena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Terutama nih, tidak sadarkah kita bahwa berjamaah itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dua tu agaga idi ilolongeng pabbere jamaah. Pertama, melaksanakan ibadah wajib kita, menunaikan kewajiban kita. Yang kedua, menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mabbere jamaah itu sunnahna Nabitta. Nasaba iyaro Nabitta de nengka natettangi bere jamaahna. Selalu berjamaah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua appalang ilolongeng. Iya ku massempajang cadiddiki, itu hanya menjalankan, menggugurkan kewajiban kita. Tapi kalau kita berjamaah, insya Allah kita juga mendapatkan kebaikan, hadirin sekalian. Sunnah-sunnah yang sering sekali kita lupakan ketika, apa namanya, keseharian kita. Iya ko minukki, itu Nabitta ko minungi, nabacai bismillah wekka ciceng, nappa mannappasa, wekka tellu ero, mabbismillah, na mannappasa, mabbismillah, mannappasa, nappa nacappuri sibawa alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau kita ikut itu, insya Allah kita akan sehat. Ya. Terutama narekko, aga senna, marepa nalupai rupa tau makkukkuehe, sunnah yang paling sudah dilupakan oleh umat Islam saat sekarang ini di akhir zaman ini adalah silaturahim, saling mengunjungi keluarga. Itu Nabitta tu ilalenna tassiminggue maccenne tu. Naloi maneng sahaba'na, naloi bolana sahaba'na, naloi bolana keluargana. Iyapa tu makkukkuehe silenga je tu, Pak. Tongengngi makkeda modern ni makkukkue engka tella HP mapvideo call. Aga tella video call, Bu? Irita tappana tauwe. Ya. Engka tu matu wettu nengka weddinni tama lima toko HP we. Itu sudah dirancang itu, hologram namanya. Ya, berbentuk manusia utuh, tapi tidak bisa disentuh. Ya, itu sudah sekadar cahaya saja, hologram namanya. Itu akan terjadi nanti itu. Ciptaan manusia. Tapi silenga je narekko to majjama-jama, silenga. Pada saat di narekko engka metto yero uddanero melo kita lampiaskan ketika kita bersama dengan keluarga kita. Iyako makkeda HP mi, kan HP perantara mi, alat mi. Keluargata ero mabelae, irissa makkeda maga moki tu, madisi-disi moki ga, ya, maga mutu karebata, melepaskan kerinduan. Tetapi ketika berdekatan seperti ini, ya, usahakan engka ma dalle tekkoro, apalagi ko baru-baru massangki tauwe. Kada siaga ti duppa, namo sikarung mi, ya, namo doppi kulu mi. Hadirin sekalian, sekira demikian yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan kita di hari kemudian mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Abuya Al-Malik Al-Hasani, ada empat amalan yang kita lakukan: perbaiki salat kita, perbaiki hubungan kita kepada orang tua, bagaimana kita bersolawat kepada Nabi, yang terakhir bagaimana kita mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.